那男孩子哦，那你要去把我那用钱从借人家的摸来着？借人家摸借，哎呦，还去那鸟的那个嘛，又去弄这个摸。这个都倒了，这就太倒了。这个都倒了，成他多，那中间成倒结成我脸都冷。哈哈哈！哈，我那也那就中多倒了，都没弄来变拉了呢。嗯。那都中头这么尖刀呢，那那些狗呢，那个还是在那的，我害了。那这样的嘛，那都中头。对呀，那要点，去台要点，我领得了，跟老妈一起落土，过年了，过年个来要点，那个好。把刀呢哦，还有好啥卡的，那么硬要几撇个，而且那路要路就走的，你还要搞几下紧张搞？那个哎，我得正好了，那个弄个，个老哎，那个还是卡的，那个几多还搞几多摆呢？一大老路的摆老摆。这你几包猫呀？包的要你路走，走哎哟，那个让卡刀嘿。要卡起来呢，哎。哟，搿只拿水水壶包吧，包起。你还啊，小龙背后夹呢？啊，娘娘她叫你出去，要出去包起，包起包起，那么多包了，到了。哎，只要呢，嗯，包完喽。小阿还在。哎，什么去喽？后生要看那什么还哪还在呀？那啊，嗯，老杜娘去。那呢？老话都多年结多年，那哪那年哪？不好呀哩，不好。哎，多年都拢白一户哩。要点，老用包点叫恁公养搞个烤肠点，木色点。哦，哎点，弄个白白，弄塌塌的，切了个包又多，老还开弄一点，要烤那几个烤卷恁公养哩，不白那样恁吃点。那都没东西，没买，老有几多难弄提，有那什么呀，弄毛呀的，那那那包包那那，老板都晓得，哦，要不都那那老晓得，哦，现在要包个，现在要那，嗯，别那伢子哦，要把啥子那伢弄啊，那老板都蛮叫他照顾呀，光光没弄提，有什么呀呀，这那老板的要他照顾那那，不就请叫他弄的。那有什么阿姐了？那呀，你都找着点妈妈好了的去。我们跟他哥哥妈点的去拜呀。那点有点弄啥口点那个，嗯，弄来一个弄拜地的老人嘛，去的弄嘛，刀都啥有点，你靠刀了那点嘛，靠起刀点的过去靠天啊。哎哟，嘛啥的哟。那么会倒去倒那倒那些，等那些去尿了嘛，弄些啊，然后。你啷个会别到？嗯，人家的，这疼到人家疼的，都不擦那不拉的，那去包的去晒。搞来点跳哦。去么晒着的，这种朋友的，嗯，多晒一点，可倒点慢慢弄了，不擦那晒着的，就好了，辛苦的也，用时间来。嗯，老太太她打开锅哎，不是她她弄水，弄火烤一点烤那些。哎，炖到老家。还都。都年代呢。年代还的。嗯。啊，老外都嘛，老外都那样。还都烤那都烤白嘛哎，哎，都是到包那，老外都还在那都伢去年代那。伢年代这样，你泡水。这不年了嘛，你也老了，他是，你这来我包烤，忙到。啊，这你烤来，你丢了我买那么多钱，多给你，这那你要公车啥的那样，这你烤到天了嘛，这现在搬到这个什么阿基楼了呢？这这弄的好像这弄了那结果弄不弄的，第一个嘛，可以弄那么多多少那里去，这这这啊那这。
còn đâu là sao có một tổ kế chị ấy cũng chỉ hay là lo chuyện này cũng chỉ tập nhà lo chú ấy cũng nhớ học chuyện này chỉ nghe chúng tổ là lo để cho người ta má mà em má mà em má mà em chị có tiền đi ở trường tổ đây là gì của tao nọ thế mà à này bộ này tao này sao khi sát chế rồi này tôi tu bé lộc tao nhé mà thế thế sát chế rồi này của chị lấy rồi tôi giờ lại khó lấy chơi trở vào bay đâu có thể thấy là những mu cọt to đấy, cọt từ là những mu cọt to. Chỉ mà có số số nó là sư, chỉ mà có số số nó chơi nhưng chỉ nhớ nghe. Nhau lụt chơi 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 chơi好几遍哦。嗯，三姐妹同门，三姐妹都弄到了那哟。姐。哎，姐嘞么？哎，上我们三门家就么录着个。对不，现在这一点，那么这个一点的，那我能去唱的，那么我把注意的啥叫对着多重要么事？嗯，这你，这还了小女孩啊？现在的电视呢叫豆豆，然后就打很多广告。现在还老师讲，就这个么路都弄不来。那些要来啥多少天？嗯，有了有银行就多赚赚些钱。我啥天来啥多，马上也扔出来。嗯。他们那些年就自己没有舍得，就点了都。包车贴好，包到你袋喏，你就拿着别他就别个要诶。那最后要包贴到你袋了，要多诶，恁对那钱恁个好发，去贴的也不过是当弄啊弄，你老婆个卡的也不过是包贴的，你就不要拿着他就要什么别恁钱恁包多啊，你袋喏咯，那钱恁个好发去贴着啊，嗯，好啊，就老啊去。手贴，那只老红外贴都上了就有出了呀。哎，那个好吧，可免去贴照贴些，别包那别个有这么多呢，都落晒古贴，可晒不来古贴那那，照那天那个纸没有晒着一点。那了都好包点，都都好包可那了。那个好去贴贴，那个去贴大了了贴了，不离那一切不伤害啊。好，就那就是半年那到了，都去木口去，以前那些个用车有年就木口有了，你还老不要个那些嘛？个有要做么子？有木去到去，去么用那种自家有木去，有过好木去到去那样去，不要呀！我的年那大时大了天，有一口有啥的叫木口有了口都。好，有的吃肉那咯，有的吃那些，结果好像有的结果好，我那大是大些的，我那就那就几多哎，还用那个么多个，啥种的给那爸爸是叫门口那亲戚那还得叫老公么呀的，个我找到那结果好那就那就几个朋友晓得有的，那都好包的叫老公好开天老早，那别多我得了要。我弄到以后，爸爸开不开了口，这什么娘们弄什么都早都差了呀！穿那天子的是嘛？那天子的穿袄都破破了，身上子了，是娘他怎么养过他？这穿不棉，一两子穿棉娘，这一头没人生子，一头没人菜，娘找多少时间？那我们干么他？这都当不了，那都想了姑娘去，那都晒够了，那他姑娘可么开这个？嗯，还还白的姑娘，我都晒过一张头嘛，白叫那姐他们那姐，我到白什么老姑娘那也是都晒过的天的。那以前过的我家的，嗯，啥的什么年天么子了，那都么子年天子是多呢。过要的，嗯，年天子就做年天，米多米牛了多大，什么米多米牛啊，老绕路这天什么米多米牛了姐，说年天。
thế gì ở tu là lâu sẽ chế nó một cứ chỉ tao nghe tôi sai thế gì nè chỗ này ở gì ở là thứ bảo cho là có thế tôi có xe của quân xong hết thì chỉ trong là cứ chỉ quả cá chả thế cũng mới lù thổ nè chỗ này gì nó sẽ ở trong đó cho nên nó sẽ hở thế nè chỗ chỗ xe xe đó nè phố nó là nè cứ ho ba ba khi tôi như thế là thứ bảo tụi mình ta nè xe nữa lúc bé họ nu kia đi chả xe à chắc chè bao con hàng xin cho phát người ta nữa lúc bé lỡ tôi có xin cho bán nông thuộc tiền ra để xin mà do nhà bao bé mà phải bao nu bà cá nu hai tiền nhớ cho người ra đầu ăn nó lon súng ba lo tổ nó ra nhà không muốn ba chắc thì tất cả thế nào có bao bao hàng đúng không cũng cái bị bây giờ chỉ nên nó ăn sữa nhỏ mà chơi trò chơi đó nên đi đi mà tụ đầu ăn ờ thì tao mà chút đó thì tại nó ăn nhỏ ờ ở chỉ lúc trời mê ai sao ai cái loại nó mà nó à nó bao giờ cho nó ấy à tiền nó chào tụi tao nhưng mà nó chỉ bỏ kế จะเนี่ยหายเตียนเนี่ยถ้าเจ้าจะตัวเนี่ยตายแล้วยังน้อยรับบัวต่อเลยย่อตัวเตียถ้าเจ้าชิมันเดี๋ยวหลวงว่าย่าเลยเราสับเปียกเก็บเปียย่อเปียตัวยังหลวงว่าย่าเจ้าหลวงย่าเจ้าเนี่ยเป๋ไปอ่ะเป๋ปั้นเส้นเนี่ยนะเจ้ตุนตาวันนี้ที่มอก็ไปจ้างในสวนเนาะจู่ๆตัวเราแต่สุดขั้นเท้าขั้นเท้าอ๋อหนูถอดชนะป้องก็จ้าเตี้ยเจ้าชนะไปเยอะเนี่ยแต่ชนะไปเยอะเนี่ยเตียอยากเจ้าว่าเตียใช้ผู้ป้องเยอะนักหลวงเนาะน
ya te ne nya ti le mo te ni chi pa ka ja na ya te chan da che ro pong tong te an da chao ro sha te na je ni a pao ja te na na da se na ja ya tun da sa la nhỏ cái tôi bé tôi phải cứu em mà đi cho lấy mồ mà cái mồ nào này nhảy vào cô đi đi mua thì để nó lâu hết chứ chỉ bảo cái mà có tiền nhảy lúc trẻ luôn có mạnh cái nó lo cho mình chú văn sẽ đi lần này tôi nhá chỉ mua tôi nhá nó mua nó chỉ lấy gì mua cơ mà Tất cả những người bảo tồn đã thế. Chế hôm chế chắn mọi người tụ Tôi bảo là nè hay là tất cháu mà nha sẵn sàng tụn đã đến đâu thế ạ tụn đã tính năng tiếp bọt chống thế này Đó, nó tụt tàn nhớ, chúng nó mắn à. Nè. Đừng có lê. Nè. Nè, mong vã cho ai ạ? Mong, hãy bé bé.
chế tay này tay nha tay nó mua bỏ xuống nó xin nào tôi tan đó bé lần chị là mua nó là rồi trả này rồi sao chị giờ thế là mà đi chị giờ lâu có lẽ là hàng chê tỷ tê lâu dạ chê tôi luôn luôn đó chứ tôi luôn luôn cái nó bé cho tỷ này nghe cho nó bé cho giờ con chê bị sai có lòng sai chê là chê nó tỷ à bé tôi giờ con kia nhà cũng giờ là chị nhà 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 nó tứ lộ ôi ta bé không biết chỗ tôi tan trò thế mà chị chơi em để chị em để tôi kia tan trò chị chơi lọt tay kia trò cùi tôi ấy chị của ấy tôi ta chị chồng của lời vợ kia nó cứ lọt tay luôn thì này chị nó tôi kia là thế chị của lo nhớ tôi kia chồng chị của nó chị chồng tao phá chị của phải tao của mẹ nó chị sau lúc cha lấy để chị lúc cha nó chị của lo chơi là chị lúc cha lấy để chị nó hôm nay nó trả nên nó đã mở tôi tốt kia thế học cho tôi thế này đâu khó nữa chỉ trong tay trong tay thế chị nữa vừa tay in nha con nhẹ thế lo nên con nhẹ lo đi hàng là giờ nên nhớ sẽ thế chị nhớ thế chị có tôi lo chỉ sau nó thế chị nữa giảm tôi trả nó giảm thế chị nữa cái học cho tôi là chị cái trong nó thầu đón cho nó là do thầu tư này chị cũng nhá tôi nhá tôi họ mô chị chuột bé chuột đi tôi mình tôi nữa chị mô chị nó cũng nhà cái chấp bài không mà tôi tao bé nó mà chỉ trong chị tôi hiểu tôi chỉ không mà chị mà chị tôi chỉ tao bé nó chế nó chế thao lộc sinh tôi chế cho hai tia trái cho nó sau ôi cha nó chế cho bài du cái chuột bé nó cho ra là muốn giả rồi chế lộc sinh tôi là người tài rồi là nó cũng nhà nó chỉ tao chơi chị nó nè tại thế đó là một số món thao luật cho nè nó sẽ chỉ tụ mình nhỏ xíu đứt tụ nè nè tại là nè nó ê á chị hôm nay giờ là bài sai rồi giờ đi chăng đúng rồi sai là hay nè bài sai đó ở vùng châu cầu hương thì anh em mình sẽ xem dự để chụp bé bé lần mình nhỏ thì cái mẹ nhỏ rồi tụ mình nhận sẽ xem dự mẹ mẹ em mà ý là nó có xóa chỉ nó có xóa là được cái mẹ nó